Chungkhaina hoi mai haida tumina leiba aduda khara thakchilakpa makhoidadi moibu isitabui ninglaga phamduna leirambadagi phukphuk haugalai adubu masa sing adudi chumna lepa ngamdre yugi nisa aduna haire adubu khon fajadabadudi hande haire muka ngauri oi kanano oivani ha imbal macharo ekai sida imbal machamu phawbo sawaida fawsawer chalo yamduna lu chalo kaino ha usitiro sumle bularisi usitiro lakpana phairi hairakpa wa ase chungkhai nokmi leptuna taraga leiri chungkhai tapna aini lakpa chungkhai kaino aiga semda khangraba nangba lakpa khanjana buma to utlaga chungkhai aide khura chawi majadro hoini mani yaroi da lakpa kulamada da chawminaraga ai phawa kawade nangsa bajadre lakpado ningsinglaba mali haujaktada nokmi tawi aduga chungkhaibo makhut pairaga phamulau haibagom makhoigi manakta chungsilaga phamhalli lakpa tapna makha tarai marol gato phairi aduma nangbu miramda leidaine aduga karam kana tholaino nasayuk lakpani adu sum lekai se kamai tawri gaidana sum koi thorambani ekoi lekai se kemta yenba leiti awongbusu leiti chap mane hanigi ana dumak leiri nangda miramda leibanina nungairamganina chungkhai nokfet tawraga hoi nungai adubo nungaiba khenai haidoni ado noisu leuro aisu saibabu chalukigi noi leibaduda sum changakpani oh chalo chungkhai aduda kuina leithaba pamdabagi mafam adudagi thoklakle lambidu chatna wakhalduda amuk khanjane melei hoige leikaida chatsira haina adubu chattabana pharani numitsa tarakadawre hayeng lakadawu leire haiba khanduna mapagi manakta oina lai chawbadu khulgi ahal kharaga leiminarambani school saba loidaba adugi manakta macha lakpa adu ubada yumda sum leiba yadabrani nangbo numit tarakpagi nungsit sei aying busitbani ngasidi yumdaga lakpa oire amuk naba tarine chungkhai nokmi tawna changlai mapagi manakta leikaigi ahal nupa amana chungkhaibu yenglaga chawrummedana sidi chungkhai nungairibrani nangbo oi mama nungairi chawbana sat amuk marak thatlaga school ase saba hek loibagadi itaso ujaw ehelage haina khalibani pan phai haugalakliba hana khoina sumaina aphaba khongtang purakpase aikhoidi kaisu khangba nate nauna haugalakliba naha singbu achumba aphaba lambi pubi yamna phai nakhoina tawribase yamna phai asumna warido amadagi ama nehak sanaraga numitsu tarakpaga mapa chana mapa macha ani doso mayumda hankhirame numidang matamni hanugum ngasisu buangba yumda nganna halai office ke thabak pumnamak loiramlaga ningtham thani aduna chak ngana chathoi loirabagi matong mama macha harau wari tawrame yumse solon badi imana nungaite ichagi thabaksu chattaba yadabani aduna hanagum nandom chadu kaukre imaga punna icha halaktre phawbane leinaba haidana ohima aduna soina phare andakte aiso kayam kuina numit kyani chatkani haiba gamina mataba natre adubu puwangba haukiba oirasune icha WakhaL khajak tawko ima nachai punamak khangi gedawrage aina wa ngangdaba tumin leibasida imana nacha aina magi apamba khangdaba ningbra nacha loina khang mama de yenglaga chumtring hairakpani wahai khara ase ngasidi madabi machagi wa khara aseda penjaba harauba haibadu oirame aduni mama aigi ichan imana khang adubi bungo haujikti imase ningamdabana pik thaline kayhada pukchel pikpe haibadu oiruraba imanga sidi khang
Madhabi machada tapni yengna wahaido makha tanaba hone. Ima ichagi punseda asumna thoklo haiduna tamlamlaban. Ima sune ningamdabana thal adubo hawkre loikre. Asoy aran mayamdo laikrasan. Hojikti asoy aran pumnamak sandoklaga ingna tapna chatpa punsi haibado madu oirasiko. Hoi ma, kaisu khalurunada. Adoy ma ay song patharage ima sa pathanaba tawro. Mamada si hairam laka kada changlay. Aduga chawbada phone tawraga hayeng ma yawraklani haibasi khanghanki. Asumna numit simasu hawkhirami. Mathangi numitta puwangba imphal thadoklaga khonggang adu tamna lai. Melay hanagom ketuki hoida lai thabay inkhang tawba. Adubu ngasigi oina chungkhay masakude. Adubu ketuki dadi hangde. Mapa chanaba haigadra. Chungkhay yamamanaba khara laglaga chak chaminani haibaga. Puwang balakani haibagi paw aduga chawbana chakado khara yamna thongnaba hairami. Chawba chakhumda ketuki amadi melayge manakta changlaklaga. Imphalgi bungu sayabtuso ngasi yawrakani. Magisu chak charok hapkadawani ko tawzob tawba yabunate. Wahai khara si hairamlaga chatkirami. Wahai sida melay khangi puwang badu ngasi amuk lakani haiba. Adubu thamoida kaisu khandaba oibana thoina khanjilude. Chungkhaydu mamagi manakta laklaga. Ima, ay khungi machin pawdu tholukige. Imanabasingdo yorokadawrena hai. Hoi, thoro. Chakhumdudagi thoklaklamday aduda michina lona melaydi yengi. Adabuwa amadi hairamde. Chungkhay yumdagi thoklakle. WakhaLduda mohon sukhali. Miramdaga kuina layrubaga lairiki WakhaLda ahenba ma khande. Adubu ngarang melaygi maithong ningthibi saktamado khoidaba haibadu waikre. Ima ipagi ningba thungangi aidana chapleptana layringai. Nungsi nungwalgi WakhaLsu khangaude. Aduna ibo mitwangda imini khongnu uba maoina koibana phadoribrani. Masu chamchamna sumak layri. Kana sukharam gadabu mande. Aduna melaybu nungsi haibana pharani. Khana asum khulgi machinda lakbani. Adubu lambi aduda puwangbaga thainai. Puwangbadi gari achawbada lakbani. Aduna hanna yengde. Lambida chatliba mibu hanna yengde. Adubu chungkhayde masananba mi aduna gari adubu thawraga chatkhiba aduda mapana ngarang haiba adu amuk maladuna thawraga chatkriba kar adugi maikaiduda yeng tapna hairi. Asi oiramnida koi pawbana ngarang haiba education director haibado. Atangba kar thawbadi khulsida kanamta leite. Tanja aduda magi mamanaba sing adusu yawrai. Aduga punna mayumda lakle. Makhoyni yum yawrakpadadi puwangba lakbagi mami tade. Ketuki mapalda thoklaklaga. Haima, ichasing yawri edana ingbada loiramani tawrise. Ima maipu pubirake ko. Mapa chanana melay maipu ani makhud oyet pairaga pure. Aduga sumangduda thami. Maido hanati oichasa. Akhoi sawaidadi ne nungsaga thoklakadawba yamna watli. Pung 11 dawaida thoklakpa yai. Phamuko ima hoi chaga puthoraknaba tawrake. Asi hairaga imungda melayga punna changki. Nupa macha ahum maridu ikoina maipudu butiklaga lay. Nupa amana haire. Itaw, nang mana tomdu poi haidaine. Aduga nachanupi ama lairamisina kamay toiba. Pachade itaw. Nachanupi laya phawba akhoi de khangandene. Nate. Akhoi sibu kaya mukyamna oktabu oibainebo. Itaw no suga minamise. Nangi nachanupi di akhoi gi chani kaino. Sidi khara nungaite ko itaw. Khara di henman lay. Nangi nongna tawdo yam tin henman lay sini. Pangangda ngangnarakpa mataw singi wa aduda kumpham ka khangde. Chungkhay nokmi tawraga lairame. Amtangay ko kaidorage. Higi wasamda takomi. Asi aigi ichanupi nati. Laikay gi ichanupi gumbani. Akhoi ga chahi bude manabani. Noina muktoiba WakhaL phaki basina. Aibu kaya mukyamna oidaba ngangba minoba. Noi lakani haibududa chagi singdo. Ima khaktan hotnaba ngamoi haidana ichansina mateng tawbiba lakbani. Imana kaurubake. Is. Akhoi di kaya lana khaloino. Ado asa pure lay sabiradi aigi oina bamthaina biyuna. Masaksi yay pharamdaw sumali. Mamanaba amana karan oina hairakpa wani. Adubu nungsibagi ihul khara phawrakliba nupa mangondadi jealous kaba haibadu oire. Aduna sawningba haibadu phawi. Adubu matang chade utpa yade. Maramdi nupi se magi oidre matana khanjabani. Matana mamida khawsaba hawrakpada ngairibani. Yare sini.
Noigi nupi uba yabadabdo adu tawrakanu. Asidi chamchammani matamgi irang kemda khangdabani tumi leiro yare. Noigi amom leirido adudu dum nuksi. Yam kanthoida lekai gi natranse impal macha aikoina paminu se hairingai sasa pitok choko. Aikoi sibu yamna mathong chadabi tepta. Tanjaduda amukso imungdagi meleiga ketukiga punna cha puthore. Sanaramba warido chap chap lepi kaisuk hainade. Meleina leiriba sing aduda chadu pirami. Nupa makhaiduso nokmi tawraga chadu lawi. Mapa chana kardu thonggaladuda khamkibagi makhol tai. Ikui chawbaga puwangbaga yumlomda punna changlaklaga sumangduda yausilaklaga leplare. Ketuki nokmi tawna puwangbabu taram oi. Aima, ibungo sa he somda pambiyo. Ngasidi mathong ngani yawri ida tawrisidi. Meleidu imungda tumin changki puwangba wakhalda khale. Kaigina mana ai lakpa ubada purba imungda changkrisibo. Adubu hangliba ketukigi wahangdumade tapna piraklami. Chatuk chatawba amhawairaba. Aduga miyeni subo oiragadi pai. Adu sunataba oibanina karangana dum laabani. Chakap ama paiduna laklaga ikoi daba matau utuna. Meleina puwangbada chadama pire. Melei mahakna ikoi daba matau utlakpa asida puwangba harauje. Sir, danawbadi yaraktabra? Madi yaraktre. Nangdi nungariba natro? Hoi sir. Puwangba amadi meleina yamna khangnaba magom yamna naksinana wari sanaba asida chingkai mamitu suktuna yengi. Chawba macha chingkaido ansilaga Ibungo, manine, aina haiba ngasi lakani haiba sardo. Mapana adumna hairakpa aduda phamduna leirambadagi haugatlaga puwangbaga makhut soknaraga intro tawnaraga sakhang mai khangne. Chingkai khak nate, leiriba mamanaba sing aduga su khangne. Chingkaigi wakhalda ichingda chingnaba amadi pokre. Puwangba amadi meleigi matawdo wakhalna khanjinba oiraga su nungshiba kaubanina kalakpa phawribani. Nupa ngaktaga oire. Ikoi dana warido da maksane. Aduga ketuki amadi meleina imungda changkre. Somda machanupa chakrabaso ngase ayuktu magidi madabi naubaga harau chagi singadu thongmine. Nauba khak nate magi nupi angang yauna. Nauba madabi da yenglaga. Madam, kimda khalunuko. Koi sargi wakhalon bhawraklabani. Hanaga yam tip manadramne. Khangdre da nauba. Aidine magi khanbada ahingga mat tumba yaba nate. Adubu mamai ke wabase mana kaisu gudene. Yengoi adu hairaga mana chakriba khullado nangsu chatlura daine. Chali. Adunani aina kemda khangano wakhalon bhawrabani naise. Maramdi ima khullado da nupi masak mataw phajubi am lehawi. Maduda khoi sarna miteng ama yengi. Madu aina khang. Phare. Ichana bu pamjaba ma leirabadine phare. Aduga nauba nupi machado kamdabu nupi no haibadi nang khangbra. Madabigi wahang adoda nauba mana urakpa meleigi yamlei kaire amadi khanglakpa wari khara ado liduna khanghali. Wari singa sina imanda manaba ama phawi mama oiribi magi maphamdadi. Madabi wakhalda khali. Aigi jase sukyamna chamli sikarigina. Matamgi chatnaba yawbi nupi mana pamde. Khunggang ningol singbo mana sukyamna khoidariba sikaigino. Adubudi hanadagi hauna chamna hingba pambani. Lekaida leiriba mamanaba kayaga so pakna pulakde. Magi oiba wakhalona mada adumuk leirakpani jase. Nauba madhabina unglaga leiba aduda. Madam, kamda khaluno. Leita lairadu khotnaraga nungaiba yabani. Mabuk tapi nupido. Yum koiba haigani na khalli. Hoini nauba. Ai kaisu khandene. Yumbu koiba hairagadi yareda. Ichaga nuksinana leigadawbani. Imaudo aiga leigadawba natene. Nang madam kaisu haideko. Adu nauba. Nupidugi mama mapa leite haridubu kamdongna leikidabano haibadudi nangbu khanglakpro. Adudi khangdrabu madam. Oh, samnungaitedana. Madabi nahan makai wakhal loidabani. Machanupana khungang ado adugi yamna chatningna chatbani. Aduga harabu mataw ado masigi maram asi leibadunani. Hawjakta wakhal tarakle. Sauningba pendaba mapokdre. Machana wakhal honglakpa asida magi penjaba haibadu oire. Nongalamdai sitlakpa
ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯅꯥꯃꯤꯕꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯩꯅꯝꯒꯨꯝ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯏꯐꯨꯠꯀꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯆꯨ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯈꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯈꯤꯛꯂꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯃꯤꯠꯔꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯔꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯧꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨꯁꯤꯡꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯂꯒ ꯆꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯣꯛꯄꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯈꯣꯏꯈꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯩ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯄꯪꯆꯥꯛꯇ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯗꯅ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯜ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯒꯗꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯒꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯔꯥ ꯂꯥꯞꯇꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯂꯩꯁꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯅꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩ ꯁꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯁꯅꯥ ꯃꯦꯂꯩ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯁꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯤ ꯁꯨꯝꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯔꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝꯁꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯁ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯒꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯗꯣꯔꯛꯑꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯔ ꯏꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯊꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯕꯖꯥꯔ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯆꯠꯁꯦ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯇꯟꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯗꯦ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯅ ꯁꯨꯡꯇꯤꯟ ꯇꯤꯟꯅꯗꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯧꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯤ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯖꯩ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯗꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯉꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯦꯂꯩꯒ ꯅꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯐꯪꯕꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔ ꯍꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯒꯦ ꯏꯇꯣꯝꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯃꯧ ꯄꯥꯝꯃꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯝꯃꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯔꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯄꯥꯝꯖꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯣꯗꯅ ꯁꯥꯔ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯤ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯇꯊꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒꯁꯨ
Chinkhay mahaknadi chamna khallo haiba yade. Prok jaktuna leiri. Leikol asida kuina leiragadi mahak soidana mi phuning batare haidana chatlase hairaga mayamda hairaga leikol dudagi thoklai. Yumlom dalak bakui haude pangnap lapa natabana numit tarakbaga kaiga mamanaba singado yumda hankre. Chinkhay na khaluribasi numit taraklagadi mi na hanaba asida puwangbu mahak so hankini haina khanbani. Adubo hanbagi mami udaba asida khanjana dunalai. Mama ketukina magi manakta laklaga numit tare ne. Hai, la iba sarsigi ne. Manakta chalaga ne. May nunggutu tikminadana ngahaklamino ko. Ibe mamelay sana so mayum nang ngahak chaloge hairamaga chatki. Karino minangbo. Tayum da mila aga nang na thaydana layrisibo. Chinkhay mama doon sili. Kaino, wasi akoy da laydura ise. Hoy ni, laydu ni, yam phabani. Lao, imungda chango ko. Mama da imungda chanki. Chinkhay WakhaL da asum khanduna lehawi. Ina khalisiga doktorisiga. Nungairoi daurida. Kumhay nungai dauri. Khana mahaksu imunglomda changlakle. Chaksang aduda puwangbado phamlaga lairami. Nok tayadabagom Chinkhay nok fetawna puwangbagi manakta tapna phamthai.